Aloha mai kākou e nā hoa a i aloha i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui ka hele ʻana mai, ke kipa ʻana mai i kēia wahi uh, mahele o ka haʻawina pili i nā mea a ke Akua. A eia nō māua ʻo Lono ʻĪkuā, ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa, a ka mea e hoʻokele ana i ka haʻawina i ke, ua, ʻaʻole ka haʻawina kēia mahele nei, a na Lono nō e a hoʻokele i ka haʻawina. No laila, makemake e hoʻomaka me ke aloha aku iā ʻoukou, a laila e, e pule ana, a naʻu e pule. ʻAuhea ʻoe ke Akua, mahalo iā ʻoe ka um, ʻākoakoa ʻana mai o māua me nā poa, poʻe hoa kipa i loko o kēia haʻawina nei. Mahalo nui nā pōmaikaʻi a pau, nā mea i aʻo ʻia, nā mea uh, i hoʻopōmaikaʻi ʻia. Mahalo i kēia wā e ʻākoakoa ana e kūkā kamaʻilio e pili ana nā mea uh, i loko o ka puke a nā ʻoihana a nā luna ʻōlelo. No laila, uh, makemake e noi haʻahaʻa e noho pū mai me mākou e uh, i ka wā e kūkā kamaʻilio ai, e hiki ana ke aʻo ʻia nā mea liʻiliʻi, nā mea nui, pili kau ʻeuanelio. ʻO kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou me ka mahalo nui ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Nāu nō e Lono. E mahalo a nui e Kēhau. Uh, makemake wau e hōʻike i nā poʻe e hoʻolohe mai ana ma mua ka hoʻopuka ʻia ʻana o kēia pukana, haʻi aku wau iā Kēhau, e Kēhau, nāu nō e walaʻau nui no ka mea ʻaʻole i lawe, ʻaʻole i lawa ka moe pono ʻana oʻu ia mau lā i hala iho nei, akā, me he mea lā he pōmaikaʻi nō ia, no ka mea e, e ʻike ana kākou i nā ʻoihana a ka poʻe lunaʻōlelo. A mai poina kākou, ua hala ʻo Iesū Kristo, ua pau ʻo ia i ka make, a hoʻi hou mai ʻo ia e hōʻike iā ia iho iā lākou, a no 40 mau lā i aʻo i hui pū ai ʻo ia, launa pū hou ai me kāna mau poʻe haumāna me nā poʻe ʻē aʻe. A i kona haʻalele loa ʻana, a Eia kekahi mau mokuna e hōʻike ʻia ana nā ʻoihana a ka poʻe lunaʻōlelo. A kekahi mea aʻu e wehewehe liʻiliʻi ai, ʻo ia hoʻi no kēia huaʻōlelo ʻo lunaʻōlelo. Ma mua, ʻōlelo mākou nā ʻaposetolo, no ka mea, ma ka mākou ʻekalesia, kapa ʻia nō hoʻi nā apostles nā ʻaposetolo, akā i loko o ka kauoha kahiko, kauoha Kauoha hou, kapa ʻia nō hoʻi kēia mau haumāna ʻo ia hoʻi nā luna ʻōlelo he 12 a Iesū Kristo. A no ke aha i kapa ʻia ai he mau luna ʻōlelo? Noʻu iho, ʻo kēia he huaʻōlelo Helene, a ʻo ia hoʻi ka manaʻo ia, ka ʻāhaʻi ʻōlelo i koho ʻia e e hele e haʻi aku i ka ʻoiaʻiʻo. No laila, ʻo kēia luna nona ke kuleana e mālama aku, ʻo ia ka mea mua, e mālama aku i nā ʻōlelo, nā kānāwai a Iesū Kristo, ʻo ia hoʻi kā lākou poʻo. No laila, e ʻike ana kākou i nā ʻoihana a kēia mau poʻe luna ʻōlelo, nā ʻaposetolo nō hoʻi. No laila, ʻo ia ka mea i No laila, e heluhelu kākou i kekahi uh, paukū liʻiliʻi uh, ma ʻOihana uh, mokuna ʻekolu. A wehewehe liʻiliʻi aku wau inā nānā pono ʻoe i kēia kiʻi, aia nō kēia kanaka, he kanaka ʻoʻopa ʻo ia a ua kali nō hoʻi ʻo ia kēlā me kēia lā ma mua pono o ka puka o ka luakini. A i kona noho ʻana i, i i ka ka puka, ka ʻīpuka o ka luakini, hele mai nō hoʻi ʻelua lunaʻōlelo, ʻo ia hoʻi ʻo Pekelo lāua ʻo Ioane. A i kona nānā ʻana iā lāua, noi aku ʻo ia, e like me ka maʻamau, noi aku ʻo ia i nā poʻe e komo ana i loko o ka luakini, ʻo ia hoʻi ka hale laʻa, i manawaleʻa, ʻo ka maʻamau i kālā, i kālā, ʻeā. No laila, e noi aku ana wau iā Kēhau e heluhelu i nā. Paukū ʻelua, ma ka ʻaoʻao, ma ka ʻaoʻao ʻākau, a e kūkā kamaʻilio nō hoʻi kākou no ia mea. Hiki nō. Ma ʻOihana ʻekolu, nā paukū ʻeono a ʻehiku. ʻO ka mea i loaʻa mai iaʻu, ʻo kaʻu ia e hāʻawi aku nāu, ma ka inoa ʻo Iesū Kristo no Nasareta, e kū ʻoe a e hele. Lālau aʻela ʻo ia i kona lima ʻākau a hoʻokū aʻela iā ia. Ikaika koke ihola nā kapuwai, a nā kapuaʻi a me nā puʻupuʻu wāwae ona. Mahalo. No laila, ʻōlelo ʻia e Pekelo, ʻAʻohe aʻu kālā, akā, hāʻawi aku nāu i ka mea i loaʻa mai iaʻu. No laila, ʻo ka nīnau a kāua e nānā aku ai, pehea ko kākou noʻonoʻo ʻana no ka hāʻawi ʻana iā haʻi i nā mea i loaʻa mai iā kākou? Hiki paha iā kākou ke hāʻawi i nā kānaka i nā mea i loaʻa ʻole iā kākou? Hiki paha iā kākou ke hāʻawi i mea ʻai i kanaka inā hakahaka nō hoʻi ka pahu hau, pehea lā. No laila, ʻo ia kekahi mea aʻu e makemake ana e noi aku iā Ke Kēhau, Kumu Kēhau, a pehea kou noʻonoʻo ʻana no kēia moʻolelo o kēia poʻe ʻoʻopa, a poina nō hoʻi wau, ua ola kēia kanaka, ua kū aʻela ʻo ia, hele pū ʻo ia me lākou i loko o ka luakini, a holoholo ʻo ia, lelele ʻo ia, a hoʻomaikaʻi aku i ke Akua. No laila, ua hau piha kona naʻau me ka hauʻoli, me ka ohohia i ka hōʻola ʻia ʻana kona kino holoʻokoʻa. No laila, pehea, pehea kou manaʻo e Kēhau no kēia moʻolelo, a pehea ko kākou noʻonoʻo ʻana no ka hāʻawi ʻana iā haʻi i nā mea i loaʻa mai iā kākou? A ʻo kēia ke kanaka i uh, hānau ʻia ai pēlā? ʻAe, mai ka... 40 makahiki kēia kanaka, yeah. E, no ka, no ka manawa loʻihi, mai kona hānau ʻia ʻana mai, mai ka ʻōpū mai o kona makuahine, kapa ʻia, mai ka ʻōpū mai o kona makuahine i ʻoʻopa ai kēia kanaka. ʻO ia. A kekahi mea i heluhelu ʻia i ka mea i hoʻopā ʻia i koʻu wahi naʻau, ʻo ia nō ka ke kōkua ʻana o Pekelo iā ia e kū aʻe. ʻAʻole ʻo ia haʻi aku, a e, e hele wāwae nō. A ma waho aku o kēlā kōkua ʻo ia i ke kanaka e kū i luna a ka, um, ke kōkua ma ka hele wāwae ʻana aku. Nani kēlā iaʻu, no ka mea, um, noʻonoʻo paha, noʻonoʻo wau ka manaʻoʻiʻo o Pekelo i ke Akua kona hiki ke kōkua ʻia e kōkua aku i ke kanaka e kū a hele wāwae a ʻae ka manaʻoʻiʻo e um, hoʻonui ʻia ana i loko kēlā kāne i hiki iā ia ke hele wāwae no ka mea ma kona wā holoʻokoʻa ʻaʻole ʻo ia pēlā ʻeā. No laila ʻaʻole ʻo ia kamaʻāina pehea e e hele wāwae maikaʻi ai, no laila, ua pono e kōkua ʻia ʻo ia, a ua, no laila, um, ʻo ia nō kekahi mea i um, noʻonoʻo mua ai i ka wā i heluhelu ʻia ai kēlā, um, ʻo ke kōkua aku um, i kēlā kanaka. Mahalo kou pena ʻana i ke i kēlā kiʻi. ʻAʻole wau i noʻonoʻo mua, akā pololei ʻoe, ʻaʻole ʻo ia i hele wāwae i hoʻokahi manawa. ʻAe. No ka mea, ʻōlelo ʻia ua pilikia nō hoʻi kona kapuaʻi a me nā puʻupuʻu wāwae ona, ua ʻoʻopa, ʻaʻole hiki iā ia ke ke hele wāwae. A makemake wau i kēlā kiʻi āu i pena ai, eh, no ka lūlū lima ʻana. ʻAʻole he lūlū lima, akā kīkoʻo nō hoʻi ʻo ia i kona lima a kiʻi aku, e kōkua aku, lālau kona lima a kua, hoʻokū paha iā ia e hele aku, eh. A noʻonoʻo wau i kekahi ʻōlelo a ʻAnakē Maluʻihi Lee i aʻo mai iaʻu. I kona wā kamaliʻi, hele lākou i ka luakini a ke akua, na ka hale pule o ke akua. A ʻo nā poʻe kāne, lūlū lima nā keiki kāne i nā mākua kāne. A nā kaikamāhine, pūliki lākou i nā mākuahine. No laila, nani loa i ka ʻike ʻana o ka lima, eh? Ka lima kōkua, ka lima ikaika, ka lima aloha. e hāʻawi aku ai i kanaka. A pehea ke kālā? Mai ka lima mai, eh? Hāʻawi aku i ke kālā, akā a kēia, ʻaʻohe mea. ʻAʻohe mea e hāʻawi aku ai. ʻO ke aloha, ʻo ke kōkua, a ma ka inoa a ma ka mana o Iesū Kristo nō e kū aʻe ʻoe, e hele aʻe. Ma ke kauoha wale nō, ma ke kānāwai, ma ka ʻōlelo wale nō ʻo ia i hoʻopuka ai, a ola kēlā kanaka. No laila, he, he hana mana, manomano kēlā i kaʻu ʻike. He manaʻo hou aʻe kāu? He manaʻo ʻē aʻe. Uh, mahalo. Uh, ua noʻonoʻo pū wau i ka wā e kipa kākou ia i ka wā no ka ministering. E. Uh, um, ka manaʻo, oh, kēlā me kēia manawa ke kipa aku iā haʻi, e pono ana e lawe pū ʻia kekahi mea, hmm. uh, lawe lawe aku kekahi mea i ke kanaka pūʻulu kanakē, pūʻulu pua, poke pua paha, um, akā, ʻaʻole, yeah, a, ʻoiai makemake nui wau e hana pēlā. Kekahi manawa, well, ka hapanui o nā manawa, inā ʻaʻole loaʻa iā ʻoe kekahi mea e hāʻawi aku ʻo ka wā e launa pū ai, he helu ʻia kēlā. ʻAʻole pono e lawe kino ʻia kekahi mea e hōʻike i ke aloha. Um, ʻo ke aloha, lawa nō kēlā. ʻAe, ʻae, pololei ʻoe. Pololoi, pololoi kāu ʻōlelo. E hāʻawi aku i kou naʻau i kanaka i ka launa pū ʻana me lākou. Hauʻoli nō lākou, a lawa nō hoʻi. A inā pā kou naʻau e lawe i meaʻai māmā, hiki nō, hiki nō. No laila, ʻo ka hope loa, e nānā kākou no kēia manaʻo o ka haʻawina, ʻeā? No ka mea, mai ke Akua mai nā haʻawina a pau loa, ʻeā? ʻŌlelo ʻia ma ka ʻōlelo haole he gift, ʻeā? Akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, noʻonoʻo ʻia ka makana, ka hoʻokupu, a ma ma ʻaneʻi nei ka haʻawina. ʻAʻole he lesson wale nō ka haʻawina. ʻAe. No laila, e, e heluhelu, e nānā kākou i kēia huaʻōlelo haʻawina. Me he mea lā ka hāʻawi ʻana, eh? A laila ka hoʻopōkole ʻia ʻana ka haʻawina. No laila, nā mea a pau loa i loaʻa mai iā kākou mai ke Akua mai i hāʻawi ʻia mai ai, yeah? No laila, ʻo ia ke, ʻo ia ka manaʻo nui o ka haʻawina. A ʻike kākou he mau haʻawina ko kākou a pau loa, na ka ʻuhane, ʻeā, kekahi kanaka he haʻawina kāna e, e māhele ʻōlelo, hiki nō, e unuhi ʻōlelo, hiki nō. ʻO kekahi haʻawina na ka ʻuhane, ʻo ia hoʻi ka hōʻola ʻana i ke kanaka ma ke kāhea, ma ka ʻōlelo wale nō e kū aʻe ai ke kanaka. A kekahi haʻawina hou aʻe na ka ʻuhane, ʻo ia hoʻi e mahiki i, i nā ʻuhane kepelō, nā ʻuhane ʻino, hiki nō. A ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana a me ke aloha, he haʻawina kēlā na ka ʻuhane. No laila, nui ʻino, nui ʻino, lehulehu nā haʻawina na ke Akua i hāʻawi mai i kāna mau keiki a pau loa. No laila, he aha kēia manaʻo no ia huaʻōlelo ʻo haʻawina? Oh, ua wēwē lili aku nō au, kala mai iaʻu. Akā, he aha kekahi mau haʻawina na ka ʻuhane āu i ʻike ai um, i loko o kou ola, i loko o kou ʻohana paha, i loko o ka ʻekalesia, uh, inā hiki iā ʻoe ke kaʻanalike mai i kekahi laʻana o kou ʻohana paha a i ʻole kekahi kanaka i um, manawaleʻa i, i hāʻawi aku me ka manawaleʻa, naʻau manawaleʻa i nā kānaka i kēia mau haʻawina na ke Akua. A ua noʻonoʻo koke wau i uh, kuʻu wahi ʻohana i, mai ka wā i hala ai koʻu pāpā. ʻAe, ʻo wau kekahi, ua noʻonoʻo aku wau no koʻu ʻohana. ʻAe, um, no ka mea, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia me mākou um, ma ka honua nei, ka pilina o ka ʻohana i kēia mau lā, ha, ua pili, hoʻopili hou ʻia, ua, ʻaʻole hoʻopili hou ʻia, akā ua hoʻomau ʻia ka pilina. ma waena o mākou. Hoʻoikaika ʻia, hoʻi hou ʻoukou i ka piko. Hoʻoikaika ʻia, ʻae, pololei. A, a mahalo nui, ʻoiai haʻohaʻo nui ʻia koʻu pāpā, mahalo naʻe wau um, i ka wā i hiki ai ke hoʻoikaika ʻia ka ʻohana, no ka mea, um, a hiki ke hoʻokokoke aku i ke Akua, no ka mea, maʻalahi ʻeā e haʻalele e hana wale i ka i kaʻu mea ponoʻī no ka mea, ah, huhū wau i ka ʻohana, ua hala koʻu pāpā, no ke aha i lawe ʻia ai ʻo ia, ua hiki ke noʻonoʻo pēlā, akā, e aho ka hele a noʻonoʻo nā haʻawina, nā pōmaikaʻi ma ma kēia mau lā ma muli o kēlā ʻano hanana i i hana ai, a kēlā hana o ka hala ʻana o koʻu pāpā. No laila, ua no, um, ua kālele mākou ka ʻohana e noʻonoʻo i nā pōmaikaʻi. A ma laila nō he haʻawina maikaʻi iaʻu i kuʻu wahi ʻohana ka um, ʻo ke aloha ka mea nui. ʻO ia nō. Ua ʻike ʻoukou i ka lima a ke Akua, e ka lima aloha a ke Akua ma luna o ʻoukou e hoʻomalu ana, e hoʻopakele ana. Mm -hmm. ʻIke ʻia nā lā a pau. Yeah. Oh, he, he pōmaikaʻi kēlā, ka helu, ka helu ʻana i nā pōmaikaʻi. ʻAe, pōmaikaʻi nā poʻe e mahalo aku i ke Akua mai ka naʻau mai. A, a ʻo, ʻo kēia ka haʻawina no kēia lā, e, e noʻonoʻo ʻoukou i nā haʻawina na ke Akua i hāʻawi aku iā ʻoukou. A noʻonoʻo aʻela au no kēia ʻohana, ʻo ka ʻohana Peʻa, a mahalo aku wau i kou makuahine, kou ʻohana a pau loa no kēia makana, kēia haʻawina o ka mele. ʻO kēia ʻohana lawe nō hoʻi i ʻukulele a hoʻokani a i ʻole hoʻokani piano kou tita, kou kaikaina, hoʻokani ʻo ia me ka leo nahenahe a pā, hoʻopā ʻia kuʻu naʻau i ka lohe ʻana i ka i kona leo nahenahe. He hoʻonani, he hoʻonani ia i ke Akua a he mea e hoʻopili pū ai i kānaka, e. A ʻo ka ʻanohi o ka lākou uh, kaikunane, oh, he haʻawina kona uh, no ka manaʻoʻiʻo. ʻAʻohe ona hopohopo. Inā he hopohopo kona, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia no ka mea, he mino, he minoʻaka kāhelahela kona i nā manawa a pau. Nani kona minoʻaka ʻana mai. No laila, mahalo aku wau i kou ʻohana i ka māhele mau, i ke kaʻana mau i nā haʻawina a ke Akua i hāʻawi aku ai iā lākou. A he ʻohana kākou a pau loa, he hoʻokahi. No laila, e kōkua aku, e kōkua mai, e aloha aku, e aloha mai, ʻo ia ka nohona o nā poʻe Hawaiʻi, ʻo ia ka nohona o nā poʻe um, nā poʻe hoʻāno ma lalo o ka malu o ke Akua. Mahalo aku wau i nā poʻe luna ʻōlelo, nā poʻe ʻaposetolo i, i hōʻike mai, ʻaʻohe aʻu kālā, ʻaʻohe aʻu gula e hāʻawi aku ai nāu, akā ma ka inoa o Iesū Kristo, hāʻawi aku wau i kuʻu aloha, ke aloha o ka Haku. A na kēia aloha e hōʻola i nā puʻuwai, nā naʻau o nā kānaka. A eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo iā ʻoe, Lono. A nui koʻu mahalo iā ʻoe, Lono, i kou ʻano kanaka, kou ʻano o ke aloha i ke Akua ma kāu ʻōlelo, ma kāu mau hana, ʻike ʻia um, i kou aloha nui, uh, kou aloha nui i ka ʻeuanelio kekahi ia. No laila, mahalo nui iā ʻoe. Uh, mahalo i ke Akua ʻae, no kona hāʻawi ʻana mai i kēia pōmaikaʻi. ʻAe. No laila, naʻu nō paha e, e pule hoʻokuʻu na kākou. E ʻoluʻolu, mahalo. E, e pule kākou. E ke Akua ko māua Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi māua ma kēia lā Sābati nei, e mahalo aku nei, ke hoʻonani aku nei i kou, kou inoa, Ma o Iesū Kristo lā, ua hānau ʻia ʻo ia, a hānai ʻia ʻo ia i Nazareta, a ua kāhea ʻo ia i nā poʻe luna ʻōlelo, nā poʻe ʻaposetolo nō hoʻi, e lawelawe, e kahukahu i nā poʻe like ʻole, nā poʻe ʻōmaʻimaʻi, nā poʻe ʻoʻopa. A ua hōʻola ʻia lākou. ma kou mana lā. A mahalo nō hoʻi mākou iā ʻoe e ke Akua no kou hāʻawi ʻana mai iā mākou i nā haʻawina like ʻole na ka ʻUhane. A nāu nō e kōkua mai i ko mākou mau ʻohana me nā hoaaloha. A e ʻoluʻolu e ke Akua nāu nō e hoʻokaʻawale i nā pōpilikia e hoʻoponopono i nā pilikia i loko o ka ʻohana i hoʻokahi nō hoʻi mākou. A mahalo iā ʻoe no kou alakaʻi ʻana mai iā māua ʻo Kēhau i ke kūkā kamaʻilio ʻana no kēia um, hana kupa, kupanaha a Pekelo lāua ʻo Ioane. A eia kā māua leo pule nei ma loko o ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Laila pono wau e mea. Pehea, I'll stop. Ke ʻahui ou. Mālama.